қандай жағдай болса да. Мен интернеттен көп мәліметтер оқыдым. Мұндай жағдайға түскен тек сен ғана емес. Анашым, салыстырмашы, сендердің замандарың басқаша, біздің заманымыз басқаша. Барлығының шешімі бар. Үш ойын жаңағы балаларыңыздың біліміңіз келсе, көбірек біраз уақыт бөліңіздер балаларыңызға. Егі ғой, кешірдім сені. Мен сен амасамды анаңды сыйла. Қайды үйгі? Өмір ерімі. Алматы арнасында.